On est arrivé aujourd'hui à un moment de l'histoire où on a un rapport de prédateur par rapport à l'ensemble de l'environnement, que ce soit les végétaux, que ce soit les minéraux. On a un rapport de prédateur avec les animaux qu'on considère comme soit des animaux sauvages, soit des biens de consommation, soit des animaux domestiques. Donc on se place toujours au centre d'un écosystème, alors qu'en fait on n'est pas au centre de cet écosystème, on est partie de cet écosystème. Et le chamanisme nous aide à reprendre notre place